بسم الله الرحمن الرحيم. Darsu 21 on e nder ndee ɗoo deftere Matnuddin, hiɗen e page 26 on. Karamoko men maaki, الشرط الرابع, sarti nayaɓo on e nder sartiiji julde nden, رفع الحدث, ɓantugol tayre nden ko sarti e nder sartiiji julde nden. وهو ɗum الوضوء, ko salligi المعروف anndaaɗo on. وموجبه, ko waɗɗinayɗi salligi on woni الحدث tayre. وشروطه, sartiiji salligi ɗin kadi 10, ko ɗi 10. الإسلام, aranun ɗum ko lislaam wonugol julɗo. والعقل, e haqqille, والتمييز, e senndindirgol, والنية, e anniyee on, واستصحاب, e wonndinagol حكمها, ñaawoore anniyee on, بألا ينوي, nde o anniyotaako, قطعها, taƴugol anniyee on, حتى تتم الطهارة, haa laaɓal ngal timma. وانقطاع, e taƴugol موجبه, waɗɗinayɗi salligi ɗin. واستنجاء, e tanñagol, أو استجمار, maa tanñitagol, قبله, ado salligi on. وطهورية الماء, e laaɓugol ndiyan ɗan, وإباحته, e dagagol majjan. وإزالة, e ittugol, ما يمنع, kon ko haɗata, وصوله, yottagol ndiyan ɗan, إلى البشرة, faade e ɓanndu ndun. ودخول, e naatugol, وقت, waqtu julde nden, ɗun non, على من حدثه, ɗun ɗon ko fawii ɗun ko e hoore on mo tayre mu'un, دائم, ko duumii ɗun, لفرضه, wonande julde makko farillaare nden. وأما فروضه, amma farillaaji salligi ɗin, فستة, ko ɗi jeego'o. غسل الوجه, lootugol yeeso ngon, ومنه, no e lootugol yeeso ngon, المضمضة, wusɗagol, والاستنشاق, e sorkindagol. وحده, keerol yeeso ngon, طولا, ka junndi, من منابت, ko ila ka fuɗirde, شعر الرأس, leeɓi hoore nden, إلى الذقن, haa ka gaɓɓuɗe. وعرضا, yangi ndin, إلى فروع الأذنين, ko ila ka kaaki noppi ɗiɗi, hakkunde kaaki noppi ɗin ɗiɗi, ko haa e kaaki noppi ɗin ɗiɗi. وغسل اليدين, e lootugol juuɗe ɗen ɗiɗi, إلى المرفقين, haa ka coɓɓuli ɗin ɗiɗi. ومسح, e maskugol mowlugol, جميع الرأس, denndaangal hoore nden, ومنه, no e ko masketee kon, الأذنان, noppi ɗin ɗiɗi. وغسل الرجلين, e lootugol koyɗe ɗen ɗiɗi, إلى الكعبين, haa ka kolɓule, والترتيب, e rewnindirgol, والموالاة, e jokkindirgol. والدليل, daliilu farillaaji salligi ɗin, قوله تعالى, ko konngol Allaahu toowuɗo on, يا أيها الذين آمنوا, ko onon yo gomɗinɓe, إذا قمتم, si on immike, إلى الصلاة, faade ka julde, فاغسلوا, lootee, وجوهكم, jeese mon ɗen, وأيديكم, e juuɗe mon ɗen, إلى المرافق, haa ka coɓɓuli. وامسحوا, maskon, برؤوسكم, ko'e mon ɗen, وأرجلكم, looton koyɗe ɗen, إلى الكعبين, haa ka kolɓule. Aaya on ka simoore Maa'idati, aaya 6. ودليل الترتيب, daliilu rewnindirgol ngol, حديث, ko hadiis ka Nelaaɗo maaki, ابدؤوا, fuɗɗoree, بما بدأ الله به, kon ko Alla fuɗɗori. ودليل الموالاة, daliilu jokkindirgol ngol, حديث, ko hadiis صاحب اللمعة, wondinɗo waadere. عن النبي, ƴettude e Annabaajo on, صلى الله عليه وسلم, أنه, no kanko Nelaaɗo, لما رأى, tuma nde Nelaaɗo tinunoo, ɓaa ɓe yi'ii, رجلا, gorko, fii qadamihi, teyno ka teppere makko, lum'atan waabere, qadru dirham, embere piyeesiru dirhamuuru, lam yusibuha, tawi heɓaali ɗon almaa'u ndiyam. Fa amarahu, Nelaaɗo yamiri mo, bil i'aadati, fillitagol salligi makko on, sabu mankugol nden ɗon waadere. Wa waajibuhu, waɗɗiiɗi salligi ɗin, at-tasmiyatu, ko bisminnagol ngol, ɗum non ko ma'a zikri, wonira si tawii on tigi annditi haray ko waajib, e konngol karamokooɓe goo. Yiltoɗen wano woowirnoo non, ko ɗoo wonɗen daraade, on yaafoto darsu on juutii, kono on yaafoto. Karamoko men maaki, as-shartu rabi'u, sarti nayaɓo on, ɓaa hiɗen anndi en janngii sartiiji tati ɓaawo. En jaalii sarti arano on, ɗum ko lislaamu, en anndi liddu lislaamu ko heeferaaku, golle keefeero jaɓetaake. En janngii sarti ɗimmo on, en anndi ɗum ɗon ko haqqille. Si tawii neɗɗo haqqille timmaa, haray julde waɗɗaaki mo. Hay si o juuli gasata, ɓaa haray o juuli ɓaawo anniye. Sarti tammo on mo jannguɗen on ɓaawo ko senndindirgol nano e ñaamo. Si tawii boobo paykun senndindirii hakkunde ko labaa e ko kaani, o anndi o senndindiri hakkunde kembuure yiite e tamroore ka waali, haray on ɗon ko yo yamire julde. Jooni non ko sarti nayaɓo on nii wonɗen e janngude. As-shartu rabi'u, sarti nayaɓo on, raf'ul hadasi, ko ɓantugol tayre nden. Wa huwa, nden tayre ko faandaa ɓantugol tayre nden, al-wudu'ul ma'rufu, ko salligi anndaaɗo on, saanga tawi ko salligi ɓantora tayre nden. Tayre nden no mari geɓe ɗiɗi. Tayre nden no woodi njambe. Tayre njande nden ko waɗɗinta kon ko wi'etee kon janaaba. Janaaba no waɗɗina tayre njande nden. Janaaba non no mofti renndugol. Renndugol, ɗum ko jolingol awra gorko on e nder awra debbo on, haray tayre nden, njande nden waɗɗike. Foti non mani yalti yaltaali, haray tayre njande nden waɗɗike. Wa kadhalika yaltugol maniyyu on, hara ko tuuyo yaltini, foti ko e ɗoyngol, foti ko e pinal. Ɗum ɗon fow no wi'ee janaaba waɗɗinay lootagol lonngal. No jeyaa ko waɗɗinta kon lootagol lonngal kadi e taƴugol ƴiiƴan fiilayi maa ƴiiƴan ɓesngo. Ɗum ɗon kadi waɗɗinay lootagol lonngal. No jeyaa e ko waɗɗinta lootagol lonngal ngal, faatagol julɗo. Si tawii julɗo faatike, haray waɗɗike lootugol mo. No jeyaa e ko waɗɗintagol lootagol lonngal, si tawii keefeero naatii lislaam, haray no waɗɗii nde o loototoo. Haray ko ɗum ɗon woni lootagol lonngal. Lonngal ngal ko ɗum ɗon, si ɗum ɗon heɓii neɗɗo, haray o heɓii tayre njande nden. Tayre njande nden, ɗum ɗon ko ɓantata nde ko lootugol denndaangal ɓanndu ndun, ɓuɓɓinira ndiyan wondude e yirgugol, haray ko ɗum woni lootagol lonngal. Ɗum ɗon ko tayre njande nden, ko ɗum ɗon ɓantata. Ammaa non salligi, tayre togosere nden, ko salligi woni ko yani ɓantata nden ɗon tayre. Ɗum non ko waɗɗinta ko nden ɗon tayre e togosere no ɗuuɗi haa. No jeyaa e muɗum kala ko yalti e ɗate ɗen ɗiɗi, maa ko feƴƴiti ko yalti e ɓanndu wano mbordi ɗuuɗundi, maa dirtugol haqqille, maa memugol sonnaake sabu tuuyo, maa yaltingol henndu e ko nanndi e ɗum, maa memugol awra e ko nanndi e ɗum, ɗum ɗon fof waɗɗinay tayre togosere nden. Donc ko waɗɗinta salligi ko wi'etee tayre. Ɓe maaki ashartu rabi'u, sart nayaɓo on, raf'ul hadasi, ɓantugol tayre nden. Wa huwa ɗum alwudu'ul ma'ruf, ko salligi anndaaɗo on. Wa mujibuhu, ko waɗɗinayɗi tayre nden wi'etee alhadasu, yani ko waɗɗinayɗi salligi ɗi wi'etee alhadasu tayre. Wa mujibuhu, ko waɗɗinayɗi salligi ɗin woni alhadasu tayre. Si goɗɗo yaltinii henndu, haray o tayraama. Si goɗɗo yahi hurugo njano, o tawiraama. Si goɗɗo bawli, o tawiraama. Wa shurutuhu, sartiji salligi ɗin, asratun ko 10. Sartiji julde ɗen ko jeenay, sartiji salligi ɗin ko 10. Al islaamu, salligi ko dewal, ɗaɓɓiraaka si wonaa julɗo. Wal aqlu e haqqille, taw haqqille salligotooɗo no tinnaaɗo, on anndataa ko no salligorta. Wat tamyiizu e senndidirgol nano e ñaamo, naa ɗum on anndataa no salligorta. Wan niyyatu e anniye, golleeji ɗin fof ko anniyeeji ɗin jaɓirtee. Wa tishaabu e wondinagol hukmihaa ñaawoore anniye on, ɗum ko wano honno? Bi alla yanwiya nde o anniyotaako qat'ahaa taƴugol anniye on, hatta tatimma tahaaratu haa laaɓal ngal timma. Hara on tigi anniyaaki salligoto no salligaaɗo haa kadi problème o accita. Yani ka heɓi haaju ngu accita. Ko on tigi anniyo wonde taƴataa anniye on haa laaɓal ngal timma. Waɗa haqqille mum ɗe ko salligotoo kon. Wa inqitaa'u muujibihi e taƴugol waɗɗinayɗi ɗin. Sellataa on tigi no salligaade no yaltinde henndu. Hiɗa salligaade, hiɗa bawlude, sellataa. Donc, taƴugol kala ko waɗɗinta salligi kon taw. Ɓaawo nde on tigi taƴi kala ko waɗɗinta salligi on, wastinjaa'u e tanñagol, ɗum wiyetee saƴƴorgol ndiyam. Aw istijmaaru maa tanñitagol, ɗum woni fittorgol kaaƴe maa leɗɗe maa haako. Ɗum ɗon non, si tawii ko ndiyam ɗam, ɗum ɗon lanni. No anndaa ko laɓɓingol, lootugol haa laaɓa. Ammaa si tawii on tigi yahi ko yahi e takkitike e buruure ka ndiyam alaa, si ko kaaƴe, on tigi waɗa kaaƴe tati, maa kaaki tati, maa leɗɗe tati, maa leggal e hayre e kaakol. No sellira non. Almuhimmu taw tun ko tati, maa joy si laaɓaali, maa jeɗɗi haa ka laaɓi woo, ɗum ɗon haray no waawi lontaade tanñorgol ndiyam ɗam. Kono hara si on tigi fittorii kaaƴe maa leɗɗe haa laaɓi, ari watti ndiyam, haray ko ɗum ɗon ɓuri labeede. Ko ɗum waɗi ɓe maaki, wastinjaa'u, e tanñagol, aw istijmaaru maa tanñitagol, qablahu ko adii ɗum. Tanñagol ngol ko faandaa ko saƴƴorgol ndiyam. Tanñitagol ko faalaa ko laɓɓinorgol kaaƴe maa leɗɗe ko nanndi e ɗum, e kala ko dagii. Wa tuhuuratu maa'i, e laaɓugol ndiyam ɗam, yo taw ndiyam ɗam ko ndiyam laaɓuɗam, ɗam sansiraali ko laaɓi, ɗam sansiraali ko soɓi. Yo taw ndiyam ɗam kono ɗam tagiraa non, salligorteeɗam ɗam. Kono ɗam tagiraa non, tawa ɗam jillaali kosam, ɗam jillaali nebbam, ɗam jillaali fus. Foti ko nebbam na'i maa ko nebbam, maa ko nebbam woo nebbam, maa ko nebbam oto, taw alaa e majjam. Yo taw kadi soɓe alaa e majjam fus. Yo taw ɗam laaɓi no ɗam wonira non, ɗam woni non, si wonaa hara ɗam taw ɗam sansaali noone majjam, ɗam sansaali dakamme majjam, ɗam sansaali urngol majjam. Haray ɗam salligoree en tant que non, si tawii ko ɗam sansi kon ko nokku ka ɗam jooɗii ɗon, hay ɗum ɗon ella awan salligoree. Wa ibaahatuhu, e dagagol ndiyam ɗam. Yo taw ndiyam salligorteeɗam ɗam ko ndiyam dagiiɗam. Wonaa wujjaaɗam, wonaa jattaaɗam. Hara rewnaaka ka ɓaawo konter naɓiraa hella to. Si tawii rewii ka ɓaawo konter naɓiraama to, wujjaama, salligortaake. Naa min wowli. Ko laaɓugol majjam e dagagol majjam, ko wujjaa dagaaki few woni. Voilà. Wa izaalatu, e ittugol, maa yamna'u, ko haɗata, wusuulahu, yottagol ndiyam ɗam, ilal basarati, faade e ɓanndu ndun. Yo taw siman alaa e ɓanndu ndun, maa nebbam tekkuɗam jogaaki ɓanndu ndun, maa ɗum loope, maa pâte, farine, wano ɓe piya boulangerie ɓe. Itta ɗum ɗon fes taw salligol. Si tawi ko peintrier-jo, o yaha waɗa pétrole taw. O itta peintrier taw haa laaɓa e tere salligi ɗen, o waɗa sabunde itta haa laaɓa fos o salligoo. Si tawi ko maçon-jo itta siman on gasa fes taw. Si tawi ko mécanique-jo, o waɗa omo taw, loota nebban ɗan ka ɓanndu ɗum haa nebban ɗiya fes taw, si salligoo. Amma nebban ko sonnaaɓe wujotoo ko ɗum ɗon hatta salligore, alhamdulillah sawabu. Donc, e ittugol ko haɗata kon ndiyan ɗan yotto e ɓanndu ɗum kadi ko sarti salligi. Wa dukhuli, e naatugol waqtu on. Naatugol waqtu on, ɗum non ko e hoore hombo? Na won ɗo naatugol waqtu on waɗɗi salligagol, yani woni sarti salligagol ngol. Ala man hadathuhu daimun, ɗum ɗon ko fawi ɗum e hoore on mo tayre mum nden ta ko duumii ɗum. O salligano li fardi wonde julde makko farilla nden. Misal jooni on sonnaajo wonɗo yiide ƴiiƴam bona wiyete jalkiiɗo. Sonnaajo mo ƴiiƴam taƴataa e mum few, le premier au 31 ƴiiƴam yalta e makko. Ma neɗɗo mo core core nangi, chaque fois bawle no yaltude e hoore tubu makko ma madi no yaltude. On ɗon ko yo accu haa waqtu on naata, o yaha o saƴƴoo haa moƴƴa, o waɗa farta, o linsira nder ton, o salligoo ara o juula, hara kanko o salligotaako waktu on naataali. Donc, amma si o salligike o ari ɗon, yalti e nder julde nden, no bonata julde makko nden, sabu لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Donc, haray ko ɗon kon faami hella ɗon. وأما فروضه, amma farillaaji salligii ɗin non, فستة, ko ɗi jeego. No anndirɗen non. غسل الوجه, lootugol yeeso ngon. ومنه, no e lootugol yeeso ngon, المضمضة, wusɗagol, والاستنشاق, e sorkindagol. وحده, keerol lootugol yeeso ngol non, طولا, ka junndi, من منابت, ko ila ka fuɗirde, شعر الرأس, leeɓi hoore nden. Ila ka leeɓi hoore nden woowi fuɗude on kan. Woowi fuɗude non. Ɓaa no woodi woɓɓe goo marɓe teeleende. Ko ka leeɓi ɗin woowi fuɗude ɗon ka tiinde dow ga. إلى الذقن, haa ka gaɓɓude junndi ndin non. وعرضا, largeur on non, bi maana longueur on woni ila ka tiinde dow haa ka gaɓɓude. Amma largeur on, ɗum wiyetee وعرضا, yanji ndin, إلى فروع الأذنين, ko haa e kaakoy ɗiɗoy noppi ɗin ɗiɗi. Hakkunde noppi ɗin ɗiɗi woni yanji ndin. Ɗum ɗon kadi ko yo loote haa laaɓa posɗe laabi tati. وغسل اليدين, e lootugol juɗɗe ɗiɗi kadi ko farilla, إلى المرفقين, haa ka coɓɓuli ɓaltooɗe wondude e coɓɓuli ɗin yirga kadi haa laaɓa pos. Wattande e nokkuureeji ka metti ɓuɓɓinde ɗon. ومسح, e masgugol جميع الرأس, denndaangal hoore nden kadi. Hara naa ko siyaaɓe ɓen watta kon masgugol tumbo hoore nden tun. Masgugol denndaangal hoore nden. ومنه, no e ko masketee kon, الأذنان, noppi ɗin ɗiɗi, ko masketeeɗi, ɓaa ɗum ko jeyaa ɗum e hoore nden, Alla daali e hoore nden maske. وغسل الرجلين, e lootugol koyɗe ɗen ɗiɗi, koyɗe ɗen ɗiɗi ko looteteeɗe إلى الكعبين, haa ka kolɓule, wonaa masketee ɗon siyaaɓe ɓen jerata non, so wonaa on tigi watti ko wiyetee kon soksi tekkuɗi maa paɗe xuf, tawa kadi ko wattinooɗo haray mo salligi ɗon sella ko maska e hoore muuɗum. والترتيب, e rewnindirgol, ko faam rewnindirgol ngol, ko fuɗɗorgol ko Alla wi'i ko yo fuɗɗor, sakkitora ko sakkitoraa kon. Hara on tigi lootaali koyɗe ɗen, maskaali hoore nden. Yo on tigi fuɗɗor no haaniri non. Ɓaawo nde on tigi sooɗii, wusɓi, sorkindii, ko lootugol yeeso ngon, e lootugol juuɗe ɗen, e maskugol hoore nden, e maskugol noppi ɗin, maska non koyɗe ɗen. Ko non woni ko ewetee par ordre, no ardi non ka nder aaya. والترتيب, e rewnindirgol. والموالاة, e jokkindirgol. Ko faandaa jokkindirgol ngon, ko huurugol salligi on e tan gooto. Hara on tigi salligaaki haa nokkel, accita yaha jokka goɗɗum kadi ara kontina. Dagartaa non. Taƴugol dewal ngal ɓaawo nde naata e muuɗum ko haɗaa ɗum ka sariya. Ɓe holli ɗo والدليل, dalil ko tindini kon farillaaji salligi ɗin, قوله تعالى, konngol Allaahu toowɗo on, يا أيها الذين آمنوا, ɗum ko gomɗinɓe ɓen noddaa innde iimaan. Ko onon yo gomɗinɓe, إذا قمتم, si on immike, yaa si on annike, si on immike إلى الصلاة, faade ka julde, فاغسلوا, lootee, وجوهكم, geese mon ɗen, ɓaawo nde sooɗon nde laabi tati, wusɓiɗon, sorkinɗon, lootee geese mon ɗen nde laabi tati. وأيديكم, looton juuɗe mon ɗen, إلى المرافق, haa ka coɓɓuli nde laabi tati kadi. وامسحوا, maskon, برءوسكم, denndaangal ko'e mon ɗen e fee noppi ɗin. وأرجلكم, looton koyɗe ɗen, wonaa masketeeɗe, looton koyɗe ɗen, إلى الكعبين, haa ka kolɓule ɓaltooɗe, wondude e kolɓule ɗen kadi. On ɗon aaya ka simoore maa tati woni. En heɓii dalil ka nder Qur'aan. والدليل الترتيب, daliilu wonde rewndire, bi maanaa yo fuɗɗore ko fuɗɗortee kon, sakkitore ko sakkitortaa kon, hara junnitaali salligi on, hadis ko maaku Nelaaɗo wiyetee hadis. ابدؤوا, Nelaaɗo maaki, fuɗɗoree بما بدأ الله به, kon ko Alla on fuɗɗori hay fii, ko fii hajju, Safa, ɗon faandaa ɗoo, haray no mofta denndaangal yamirooje ɗen yo fuɗɗor ko Alla fuɗɗori kon. Alla ko daali ko Qur'aan, فامسحوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برءوسكم وأرجلكم. Ko yeeso ngon, juuɗe ɗen, hoore nden, koyɗe ɗen. Donc, والدليل الموالاة, dalil jokkindirgol lootanɗe ɗen, tawa no jokkindiri, tawa wonaa lootaɗaa yoora, si lootaɗaa kadi waɗa tan gooto. Hadiisu ko hadiis صاحب اللمعة, o hadiis wondiɗɗo waadere. Ko hadiisi on jammanaa wondiɗɗo waadere, ko sabu tawi ko qissa neɗɗo wondi heɓuɗo waadere ka teral makko looteteengal, ko ɗum waɗi hadiisi on jammaa wondiɗɗo waadere. Hadiis Abi Lu'mat, عن النبي, ƴettude annabaajo on, صلى الله عليه وسلم, anno Nelaaɗo, لما رأى, tuma nde ɓe yi'unoo, رجلا, gorko, في قدمه, teno ka teppere makko, قدر الدرهم, embere dirhamuuru, لم يصبها الماء, tawi ndiyan heɓaali ɗon, فأمره, Nelaaɗo yamiri mo bil i'aadati, fillitagol salligi on. Donc, haray ko non woni ko Nelaaɗo yamiri mo fillita. Jooni non, wa waajibuhu, waɗɗiiɗi salligi ɗin, yani ko waɗɗii salligi ko waajibu mum on. At-tasmiyatu, ko bisiminnagol, ma az-zikri, wondude antagol, wonde antu woɓɓe na bisiminnagol ngol, ko jeyaa ɗum e sunna. Yalla hawne sareeɗo watti ɗum ɗon ka waajibi. Karamoko men en ɗoo, ɓe wattaali kamɓe sunnaaji salligi ɗin, kono hawnaaki tawa e enen en yewtayɗi ɗoo, ɓeyditen sunnaaji salligi ɗin ɗon. Haray sunnaaji salligi ɗin no mari geɓe. Aranun ɗum, sunnaaji salligi ɗin, gosagol ngol ko sunna. Lootugol newe ɗen nde laabi tati, ado on tigi naadugol ɗe ka nder miran ko sunna. Si tawii non hara on tigi ko e ɗoyngol fini, haray ɗon no waɗɗii on tigi lootu juuɗe makko ɗen nde laabi tati, si o ukka juuɗe makko ɗen ka nder pootiiru salligordu. Tammun ɗum e sunnaaji salligi ɗin, wusɓagol e sorkinagol ado lootugol yeeso ngon. Nayaɓun ɗum, jagagol waare tekkunde nden, jagoonde haa ton ɓuuɓa. Ɗum non, joyaɓun ɗum, ñamƴagol, bi maanaa fuɗɗorgol lootugol ñaame ɗen ado lootugol nane ɗen ka juuɗe e ka koyɗe. Jeegaɓun ɗum, du'agol ɓaawo nde on tigi gayni salligagol few, o du'oo du'a mo annduɗen on ɓaawo salligi. Jeɗɗaɓun ɗum, juulugol darɗe ɗiɗi ɓaawo nde on tigi gayni salligagol, ɗum ɗon ko sunna, no wi'ee sunnatul wudu'i. Ɗen darɗe ɗiɗi. Salligi on kan no mari añaaɗi, ɗi tawata hara si on tigi waɗi ɗuytay baraaji ɗin, bonataa non salligi on. No jeyaa e ɗin salligagol nokkuure soɓunde, hulugol wota coɓe ɗen wiccu wonɗo salligaade on, soɓe ɗen ɓeydoo ɗe wonnoo ittude. Ɗimmun ɗum ɓeydugol e hoore lootande ɗen tati, ko tati woni ko sariya on yamiri, si wonti waɗii nayi haray bonni. Kono min naali bonni salligi on, haray o waɗii ko o duwanooka waɗde. Tammun ɗum fantingol e ndiyan ɗan ko jeyaa ɗum e haɗaa ɗum, ndiyan ɗan ko seeɗa, Nelaaɗo ko muddoore salligorayno, ɓe lootorayno saa'uure. E nayaɓun ɗum accugol sunna gooto e ɗin sunnaaji salligi ɗoo, ko haani kon yo on tigi salligo waɗa sunnaaji ɗin fow, sabu accugol sunnaaji ɗin fuutinay baraaji ɗuuɗɗi haanaano fuutagol mu'un. Joyaɓun ɗum salligagol ndiyan ɗan sonnaajo heddori, heddini e nder salligi makko, ɗum ɗon haray sonnaajo salligori ndiyan e nder pootiiru o luttini, haray gorko a ƴettaya salligo, ɗum ɗon haray no aña, amma si ko nder satalde haray añaaka. Yo Allah hawnu e sawaaba, haray hawnaaki darso on juutanii on haa mogo on haaɓi, sabu haala an kan no ɗuuɗi, no gasa alaa faamaade, kono yo Allah faamin en. Mi faalno ɓanginande ɓuri ɗoo, kono wayyo ɓe no yurmi. Ko ganndun kun fow ni, yo Allah ɓeydan en. Sarti nayaɓo on, wonɗen e janngude ɗoo, nehin naɓiden wano wowirnoo non, naafi yo darso en juuti. Karamoko men maaki, as-shartu rabi'u. No mi wowliri woo, wowliren non si tawi mi faljaali. Si mi falji, hara onon on jokkaali lan. As-shartu rabi'u, sarti nayaɓo on. Raf'ul hadasi, ɓantugol tayre nden. Wa huwal wudu'u, ko ɗum woni salligi, al ma'rufu, anndaaɗo on. Wa mujibuhu, ko waɗɗinayɗi salligi ɗin, al hadasu, woni tayre. Wa shurutuhu, sartiiji salligi ɗin, asharatun, ko ɗi 10. Al islaamu, lislaamu on, wal aqlu, e haqqille ɗen, wat tamyiizu, e senndindirgol ngol, wan niyyatu, e anniyee on, wastishaabu, e wonndinagol, hukmihaa, ñaawoore anniyee on, bi allaa yanwiya, nde o anniyotaako, qat'ahaa, taƴugol anniyee on, hattaa tatimma, haa timma, at-tahaaratu, laaɓal ngal, wanqitaa'u, e taƴugol, muujibi, waɗɗinayɗi salligi ɗin, wastinjaa'u, e tanñagol, aw istijmaaru, maa tanñitagol, qabilahu, ado salligi on taw, wa tuhriyatu, e laaɓugol, maa'in, ndiyan salligorɗan ɗan. Wa ibahatuhu, e dagagol ndiyan salligorɗan ɗan. Wa izalatu, e ittugol, ma yamna'u, kon ko haɗata, wusulahu, yottagol ndiyan ɗan, ilal basarati, faade e ɓanndu ndun. Wa dukhuli waqtin, e naatugol waqtu on, ala man hadathuhu, e hoore on mo tayre mun nden, daa'imin, ko duumiiɗun, li fardihi, o salliganoo julde farilla nden. Wa amma furuduhu, amma farillaaji salligii ɗin, fa sittatun, ko ɗi jeego. Ghaslul wajhi, lootugol yeeso ngon, wa minhu, no e lootugol yeeso ngon, al madmadatu, wusɓagol, wal istinshaqu, e sorkindagol, wa hadduhu, keerol yeeso ngon, tuulan, ka junndi, min manabiti, ko ila ka fuɗirde, sha'ri ra'si, leeɓi hoore nden, ila zaqni, haa ka gaɓɓuɗe, wa ardan, yanji ndin, ila furu'il udunayni, ko hakkunde noppi ɗin ɗiɗi. Wa ghaslu yadayni, e lootugol juɗɗen ɗiɗi, ilal mirfaqayni, haa ka coɓɓuli ɗin ɗiɗi. Wa mashu, e mowlugol, wi'etee maskugol, jami'i ra'si, denndaangal hoore nden. Wa minhu, no e muuɗum, al udunaani, bi maana no e ko masketee kon noppi ɗin ɗiɗi, no e hoore nden noppi ɗin ɗiɗi awa. Wa ghaslu rijlayni, e lootugol koɗɗen ɗiɗi, ilal ka'bayni, haa ka ko'ol ɓule. Wa tartiibu, e rewnindirgol, wal muwalaatu, e jokkindirgol. Wa daliilu, daliilu on, qawluhu ta'ala, ko konngol Allaahu toowuɗo on. Yaa ayyuhalladiina aamanu, ko onon yo gomɗinɓe, idaa qumtum, si on immike, ila solaati, faade ka julde, faghsiluu, lootee, wujuuhakum, jeese mon ɗen, wa aydiyakum, e juuɗe mon ɗen, ilal maraafiqi, haa ka coɓɓuli, wamsahuu, maskee, bi ru'uusikum, ko'e mon ɗen, wa arjulakum, looton koyɗe mon ɗen, ilal ka'abayni, haa ka kolɓule. Wa daliilul tartiib, daliilu rewnindirgol ngol, hadiisu, ko hadiisu Nelaaɗo, ibda'u, fuɗɗoree, bima bada Allahu bihi, kon ko Alla fuɗɗori. Wa daliilul muwalaat, daliilu jokkindirgol ngol, hadiisu, ko hadiisi, saahibul lum'ati, wondiɗɗo waadere nden, anin nabiyyi, ƴettude e annabaajo on, sallallahu alayhi wa sallam, yo Alla juulu e makko hisina mo, annahu, no kanko Nelaaɗo, lamma ra'a, tuma nde ɓe tinunoo, rajulan, gorko, fii qadamihi, no ka teppere makko, lum'atan, waadere, qadru dirham, embere dirhamuuru, lam yusibha, heɓaali nden ɗon waadere, almaa'u, ndiyan, fa amarahu, Nelaaɗo yamiri mo, bil i'aadati, fillagol salligi on. Wa waajibuhu, waɗɗiiɗi salligi.